Новую святыню можно назвать не только одним из самых ярких архитектурных объектов Аргуна, но и достопримечательностью всей республики. Она построена по уникальному проекту. На торжественное открытие мечети имени Аймани Кадыровой прибыли тысячи гостей из разных уголков мира. Среди них и известные религиозные деятели. На городской площади собираются и последователи всех устазов Чечни. Сотни мюридов восхваляют Всевышнего и просят его о милости для всей мусульманской уммы. Чтобы принять участие в первой пятничной молитве в новой мечети, вместе с сыновьями в Аргун прибыл Рамзан Кадыров. Самый юный хафиз в России Адам Кадыров перед открытием мечети прочитал суру из Корана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Новая святыня по просьбам жителей Аргуна была названа именем президента регионального общественного фонда Аймани Кадыровой, человека, который оказал помощь тысячам малоимущим семьям, детям со сложными заболеваниями и тем, кто просто оказался в трудной жизненной ситуации. Благодаря Аймани Кадыровой многие верующие смогли выполнить один из столпов ислама — отправиться в паломничество в священную Мекку. Массо а хӀума лелийча тишлуш ю гӀиллакх доцург. ГӀиллакх лела мел ди, тӀетӀа серла дуьйлуш, талуш ду. Паччахь шена дош делча, соьга дош даларо, цуьнан сий лахдой те аьлча, ца лахдо дела нетора. Сий лакхадоккху, хӀунда аьлча «حسن الخلق نصف الإيمان» аьлла, хаза хила долу гӀиллакх ийманах нийсса ах ду аьлла. Шен хаза гӀиллакх ду цо гучудаьккхина дерг, Дала диканца бекхам бойла. Суна доцца цхьа хӀума ала луур ду-кх. Вайн дайша, сан ирс хилла, дикачу нахана юххе гӀерташ, царна жима хила леладар, тхайн да а, ден вежарий а бахьана долуш, уьш керта оьхуш, царна тӀе уьш кхоьхьуш, Дала и дика дина ву со. Оцу сайна динчу диканца церан доӀанаш хезна суна. Везан Дела, динна маршо е ахь. Везан Дела, маьждигаш делла ахь тхуна. Макка боьду некъ марша баккха ахь тхуна. Ӏелам нахана паргӀато е ахь тхан. Маьрша дахар а, хьо реза вечу кепара Ӏибадат дар а лохьа тхуна. ХӀай сийлахь волу тхо кхоьллина волу Эла бохуш, дийнахь-буьйсанашка а цара деш долу доӀанаш хезна суна. Вай цергахь Дала хӀара схьаделла-кх вайна. ХӀокху дикаллин чир йоьттинарг, бух боьттинарг, фундамент йиллинарг Ахьмад-Хьаьжа, рахьимахуллахӀу таӀала, Дала къинхетам бойла цунах. Вайна хӀокху некъан бух биллина и дӀаваханехь а, оцу бух тӀехь гӀала йоьгӀнарг цуьнан кӀант Рамзан ву. ХьафизахӀуллахӀу таӀала, Дала Ӏалаш войла иза. Хьовсал, тахана оцу баккхийчу наха, оцу гӀийлачу наха, оцу мискачу наха, махках баьхна болуш, бале лецна болуш, хӀара халонгахь болуш цара дина доӀанаш тахана дерриге а бакъ хилла хӀоьттина-кх вайна. АлхьамдулиллахӀ, сумма алхьамдулиллахӀ. Дела ву вайга бохуш Ӏаш: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Шуна ша делла долуш долу дика дӀа а эцна, шу юха бале лоцур долуш ма вац ша. Ша шуна делла долуш долчу диканна шу хам бечуьра дӀа а дойла. Шу ца хиллачул тӀехьа и дика шуьгара дӀаоьцур ма дац ша, боху Дала. Дала хам бар лойла вайна, Дала вайна динчу диканна. Хьовсал, ма доккха ниӀмат ду хӀара. Ма доккха ниӀмат ду хӀара. ВаллахӀи, Айманин хьакъ ма дара цуьнан цӀарца хӀара маьждиг хилар. ХӀунда дара? Халчу муьрехь Ахьмадан карч латтош, Ахьмадан хӀусам йовха латтош, и чӀагӀвеш, и денвеш, цуьнан накъост хилла чекхъяьллера иза. ШолгӀа шен шуьрица цо кхиийна волуш волу кӀант тахана вайн къоман дуьнен чохь, массо а меттехь вайн къоман сий айдинарг. Къинхетаме хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала хӀара маьждиг хаза дан, Ӏибадатца Дала кхетам лойла вайна. Новая мечеть рассчитана на 15 тысяч человек. Для удобства верующих проектировщики предусмотрели множество входных дверей. В общей сложности их 26. Вдоль лестницы, которая ведёт к центральному входу, стекают два ручья с рыбами. В святыне имени Аймани Кадыровой женщины смогут молиться в отдельном крыле. Даже подвальное помещение получилось настолько просторным, что здесь решили обучать религиозным знаниям. Баккхийчарна аша тхуна дуьйцучу хазарехь, вай дикачу наха, Делан гергарчу наха догӀуна, вай къоман дина долу доӀа догӀуна, кхоччуш Дала догӀуна, жоп делла аьлла цхьа а шеко яц аьлла хета суна, тахана догӀуна, хӀокху махкахь догӀуна, хӀора дийнахь дӀадоьллуш догӀуна, маьждигаш ду, Делан хӀусамаш ю, Къуръан дагахь Ӏамош хьуьжарш ю, тахана догӀуна, вай махкахь адамийн гӀийлачу нехан догӀуна хьашт кхочушдеш, дахар хаза деш, бусалба дин даиманна гӀийла хилла йолу Нохчийчохь тахана мохь тоьхна догӀуна, бусалба дин кхайкхош, дин маршо ю, алхьамдулиллахь, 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 Далла хастам бу дуьнен чохь уггаре гӀарабевлла догӀуна, Ӏелам нах, дика нах, Делан гергара нах баьхкина вай долчу догӀуна. ХӀара тайпа Ӏелам нах вай долчу богӀур бу аьлча, гӀуш бу аьлча, и нахана бакъ ца хеташ догӀуна. Иза а догӀуна вай дикалла дац, иза а догӀуна, алхьамдулиллахь догӀуна, вай дӀабахана дикачу дай, вай дикачу догӀуна Делан гергарчу нехан беркат ду. Тахана хӀокхахь ша верг хьавеана, массо а эвлаяийн цӀийнан, массо а догӀуна, вирдий догӀуна, хьалхе йолуш болу нах, массо а муридаш, цхьаьний а болуш цкъа а ца хилча бара догӀуна, барт болуш, цхьаьний а массо а эвлаяъ догӀуна, Делан гергара, Делан гергара вуй хууш, цара массара а бахьаш берг догӀуна, Делан дин, пайхамаран суннат дуй хууш тахана, барт хилла вай, вай цкъа а и барт хила битина а бац, НКВД-но а ца битина, вайна юкъахь болуш болчу наха, мотт беш болчу наха а ца битина, шай-шай хьалхе езаш болчу наха а ца дина, тахана догӀуна, ша верриге хьалхе езар догӀуна, ялсамани езар ду, ялсамани езаш волу стаг ша верриге догӀуна, Дала мукъалахь догӀуна, нийса дерг дӀа олуш, нийсаниг бен ца лелош хила везаш ву, тахана догӀуна вай дӀадоьллуш долу маьждиг, хӀара маьждиг догӀуна, аса догӀуна, Аргунера догӀуна, ИбрахӀим догӀуна, Дела реза хила хӀокхахь бахархоша болчарна а догӀуна, маьждиг дан вал аьлча, ахь догӀуна, Аймани цӀарах вай Ахьмад-Хьаьжин догӀуна, дуьххьале президент хӀусамнана догӀуна, цӀарах дича догӀуна, шайна юьхькӀам бара, цо хӀокху Аргунехь дуккха накъосталла дина, дуьххьара тайпачу хенахь, шолгӀа тайпачу хенахь, хӀокхахь дуккха некъаш, школаш, больницаш догӀуна, хиш, массо а агӀор догӀуна, нахана гӀо динера, ахь и цуьнан цӀарах дан лаьара шайна аьлча догӀуна, со воккхаверца аса тӀе а эцнера, тахана догӀуна, аса хьоьга ала аьллера, аша иза догӀуна, Ахьмад-Хьаьжин хӀусамнанах иза догӀуна, вай мехкан ненан цӀарах, ахь сан цӀарах аша алар, со мелла а и хаза да хьожур ву шуна, дуьнен чохь и тоьлла да хьожур ву шуна, Аргун цо Дала мукъалахь, хаза ярций догӀуна, беркат совдаларций догӀуна, тӀаьхье беркате езаш догӀуна, хилийта догӀуна, Деле а доьхуш догӀуна, Дала мукъалахь дӀа а доьлла ду вай аьлла. Тахана догӀуна, вай нийят Дала вайга кхочушдайтина, алхьамдулиллахь, Далла хастам бу, хӀора догӀуна кӀантана, хӀора нанна шен кӀант дика хила лаьа. Валлахьи, хӀокху махкахь дукха яхь йолуш, майра болуш, доьналла долуш догӀуна, вайл массарел а гӀоле болуш догӀуна, Далла дукха безаш догӀуна, эзарнашкахь кӀентий декъала хилла вай догӀуна, церан Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ара а бойла, Ахьмад-Хьаьжин син догӀуна. Тахана церан некъ, цара дӀабаьхьна болу некъ бахьана долуш, тахана вай маьждигаш дан йиш ю, тахана вай хьуьжарш еш ю, массо а эвлаяийн цӀарах догӀуна, вай махкахь деш маьждигаш ду, иштта догӀуна суна таханлера маьждиг, церан нанойн цӀарах, массо а нохчийн кӀентан нанна, массо а ненан цӀарах ду аьлла, дӀакхайкхо лаьа суна хӀара, вай Аймани цӀе тиллинехь догӀуна, Дала догӀуна, массо а догӀуна, вочунах лардойла вай догӀуна. Дала массо а нана догӀуна, могуш йолуш, дуьнен чохь йолу хан догӀуна, йоккхуш йолу хан, ирсе йолуш, ийман чохь йолуш яккхийтавойла догӀуна. Массо а нанас шен кӀантана догӀуна, барт, ийман, гӀиллакх, гӀуллакх хьехийтавойла догӀуна. Дала массо а вочунах лардойла вай, Дала аьтто бойла массеран догӀуна. Мечеть имени Аймани Кадыровой расположена рядом с комплексом высотных зданий «Аргун-Сити» и «Аргун-Сити-2». Совершенно новая для Аргуна архитектурная композиция придала городу облик современного мегаполиса. В честь торжественного открытия центра Аргуна организаторы приготовили множество сюрпризов. Так, с высоты птичьего полёта над новыми объектами и гостями праздника посыпались тысячи лепестков роз. Впрочем, цветов немало и на прилегающей к мечети территории. Их здесь более 20 тысяч. Вокруг святыни разбит парк удивительной красоты. Здесь посажено около 100 видов фруктовых деревьев. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد. Дала вайна дина хилла долуш долчу ниӀматех диканех хӀун ду хьуна аьлчи, Къоман тӀехӀоьттина Ӏуналла деш хилла волуш волу стаггий, цуьнан Ӏуналлий кӀел Дала диллина дерш долу къаммий, яра тайпа меттехьа Дала цхьана вовшах тохар, и Делан доккха ниӀмат ду шуна. Ойла еш боху, хӀокху вайна хьагуш хилла долуш долчу суртан тӀехьа долуш долчу хьолан ойла еш боху. Тахана вай даккхийдеш, вовшахкхетта-кх вай боху Делан хӀусам хьайоьллуш. Вайн гуш хилла долуш долчу суьртан тӀехьа цхьа бакъо ю шуна, цхьа хьал ду шуна, цуьнах кхета ма-деззара, вай кхеттачул тӀаьхьа Дала Ша вовзаран неӀарш вайна дӀайоьллур йолуш. Дала лаьтта тӀехьа вайга омра даре терра, Делан лаьтта тӀехь хӀусамаш йоьхалаш, маьждигаш дохалаш, Далла хӀусамаш йоьхалаш аьлла, Дала вайга омра дина, хӀара маьждигаш вай дохаре терра, иштта даг чохьа Делан хӀусам ю шуна вай, и хӀун догӀу, дегӀахь хӀусам ю шуна вай Дала юхуш, и хӀун дог ду шуна иза боху. Вай догӀмашкахь долуш долу дог иза а Делан хӀусам ю шуна. Шена къамел дӀадерзо лаьа паччахьо, шен вешо, вай паччахьо хьахийна долуш долчу къамелаца, масане вай дӀабахана хилла болуш болу баккхий нах, вай дика нах, маьрша йолчу замангахь, яра санна йолуш йолчу замангахь, рузбан ламазе а бахана, маьждиге баха ма чӀогӀа сатийсинера-кх цара боху. Тахана хӀара хьал Дала вайна церан беркатана хьахӀоттарна, Делера доккха ниӀмат ду шуна, вай и лардан дезаш долуш. АллахӀ Деле доьху Ша, вай кхин хӀокху дика нах совдевлла, вай дикачу агӀор дӀадоьлхуш долуш, Дала диканца бекхам бойла паччахьна нанна Айманина, хӀара маьждиг шен цӀарах долуш йолчу Дала диканца бекхам бойла, вай паччахьна Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Отдельным украшением мечети стала центральная люстра. Она весит 7 тонн и достигает 30 метров в диаметре. Тысячи лампочек, составляющих единую композицию, расписаны аятами из священной книги. Мисар шахьарера, сийлахь йолчу Азхарера хьадаьхкина долуш долу тхо, бухахь долуш долу шу, вай вовшах кхетар бахьана хӀун ду аьлча, вай вовшах тоьхнарг хӀун ду аьлча, и Делерчу везар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана паччахь хьалха а волуш, къам хьалха а долуш, хӀара маьждиг хьадоьлхуш вай вовшах кхетар маьӀна онда сийлахь маьӀна ду шуна иза. Тахана вай вовшах тоьхна хилла волуш волу къонах хӀара адам а, Дала къонахаллиций, гӀиллакхций, сийлаллиций Дала шен тавфикъ делла кхиийнарг ву хьуна иза. Вай вуьйцуш хилла волуш волу адам, вай вуьйцуш хилла волуш волу къонах, яра санна хилла долуш долчу маьждигашка кхиийна болуш болу стом бу шуна иза, Дала Къуръан чохь хастийна долуш долу маьждиг. Делан хӀусамаш, маьждигаш Дала адамийн сий, айда лакхадаккха пурба делла хилла йолуш йолу меттиг ю шуна. И маьждиг доьхна, маьждигца гергарло долуш, маьждиге вогӀуш хилла волуш волу стеган даржа Дала лакха муха доккху ду шуна аьлча, мел доккха ниӀмат ду боху и къонах Дала шен гергахь, шен малайкаш хьалха хестош и хьехор. Делан хӀусамаш ю-кх уьш. Дала шена пурба делла хилла йолу, и Делан лай оцу маьждигца гергарло долуш волу, Далла гергахьа, цуьнан сий лакхадала, и лакхаваккха. Ша Мисрера, Египтера, сийлахь йолчу Азхарера, университетера, исламский веана ву-кх ша шу долчу. Йоккха гӀишло ю-кх иза бусалба дин, исламан йоккха замок ю-кх иза. Дин ларъеш крепость ю-кх иза, йоккха гӀишло ю-кх иза. Азхара хӀара санна маьждиг доцург, кхин хӀума хилар доцуш маьждиг ду-кх иза. Бакъду хьуна, шен чохь къонахий, Ӏелам нах кхиийна долуш долу маьждиг ду хьуна Азхар маьждиг. ТӀейогӀучу замангахь Азхаро хьакхийна хилла болуш болу Ӏелам нах хьакхиош, тхан берийн бераш, хӀокху маьждиго баккхийра Ӏелам нах Нохчийчохь хьала а кхиийна, и седарчий гурбацар техьа аьлла тхайчарна сатуьйсуш ду-кх тхо. ХӀара маьждиг духучу заман чохь цӀена хилла долуш долу, беркате хилла долуш долу нийят хӀоттадалар бахьана долуш, Аймани нийят а, цуьнан кӀант Рамзан цӀена хилла долуш долу нийят, хӀара духучу заман чохь хӀоттадалар бахьана долуш, и беркат кхо кхиадаре сатуьйсуш ду-кх шайн. ДӀахоуьйту шуна Мисар шахьарахь, Египтехь болуш болу бусалба нах, сийлахь Азхарера Ӏелам нах, мутаӀеламаш берриге, нохчий дош долу къам дерриге шу дезаш ду шуна тхо. ЦӀена хилла долу даггара доӀа до ша паччахьна, Дала даиман аьтто боккхуьйла цунна, тавфикъ лойла цунна. Возведение мечети высотного комплекса лично контролировал глава республики. Он неоднократно инспектировал ход работ, независимо от времени суток. С самого начала масштабной застройки Рамзан Кадыров подчеркивал, что новая мечеть должна стать главным украшением Аргуна. Куратором строительства был назначен Амруди Эдельгериев. В итоге перед жителями республики и гостями предстал совершенно новый город. Председателем оргкомитета по подготовке и празднованию этого события был назначен советник главы республики, депутат Государственной Думы Адам Делимханов. Таких праздников постоянно делает Рамзан Хаджи. Дай Аллах ему силы и здоровья, чтобы это продолжать. В одном месте чтобы столько мечетей фундаментальных, красивых, я пока ещё не видел. В 82 году в Бухаре мы встретились с Ахмад Хаджи, и с тех пор я знаю эту семью. Имя этой мечети носит имя матери президента вашего. Я и Ахмаду тоже говорил: «Ахмад, то, что ты ходишь, не спотыкаясь, то, что тебе Аллаху Таала сохраняет, я говорю, это всё благодаря дуа этой женщины». Она Годами держала уразу, а вот эти месяцы, Раджаб, Шаъбан, Рамазан, 3 месяца подряд держала уразу. Никогда в жизни ничего запретного она не давала своим детям. Он так воспитан. И поэтому то, что делается, это всё делается ради Всевышнего Аллаха. Мы видим очень многих, которые хотят делать для себя, для блага, то, то, что делается ради Аллаха, такого очень мало. Один единственный это из них Рамзан Хаджи. Дай Аллах ему сил и здоровья, чтобы всё это он продолжал. Помимо своей необычной архитектуры, мечеть имени Аймани Кадыровой имеет ещё одну особенность. Это её кровля. Уникальность покрытия в том, что в зависимости от погоды она способна менять оттенки. Шена шуна иштта кхаъ баккха лаьа, шена кхаъ Къуръан чуьра тӀаккха хьаэца а бу шен. Нохчийн къоманна Дала мукъалахь беркат а, Делера тавфикъ а, дикачу агӀор массо а хӀумангахь кхиамаш беш дӀагӀур дерш ду шуна нохчийн къам. И хӀун кхаъ бу ша нохчийн къоме боккхуш болу, Дала Къуръан чохь аьлла-кх, аша шен ниӀматанна шукру дахь, аша хастам бахь, аша хам бахь, ниӀматехь шу совдохур ма ду ша. Гуттар а доккха ниӀмат хӀун ду шуна аьлча, хӀара маьждиг доьхна хилла волуш волу паччахь, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха кху хӀо Делан хӀусаманна дуьллуш хилла долуш долу даьхни, цӀена шен даьхни долуш, кхечаьрга дакъа лаца пурба ца луш, иштта Делан дуьхьа шен харжах иштта духу кхо. Дуьненан Ӏаламехь хаза нел санна чолхе хьал ду бусалба нахана юкъахь дӀадоьдуш, вовшийн къийсамаш болуш, вовшийн цакхетамаш болуш, цхьамма вукхунна къийсарш еш, важа емал веш, ша дехар до шуьга, къинхетаме хилла долуш долу бусалба динца хилахьара шу, къинтӀера валарца шен цӀе йолуш хилла долуш долу нахана гечдеш, нахана къинтӀера бовлуш, хьо кафир вуй, хьо муртад вуй бохуш нах аьшнаш ца беш, емал ца беш, бусалба дин къинхетаме дин ду, нахана ницкъ беш, нахана хало еш, тӀаме кхойкхуш, адам хӀаллакдаре кхойкхуш хилла долуш долу бусалба дин тӀехь ма хилахьара шу, къинхетаме хилла долуш долчу бусалба дин тӀехь хилахьара шу. 40 шо ду шайна кхузе вогӀуш волу ша, хӀора мел вогӀу, хӀора шарахь ша тӀе мел вогӀу, даханчу шарал хӀора шарахь Нохчийчоь динехь а, дуьненан белхашкахь тайла хазъелла ма го шена. Ша тӀаьххьара къамел дерзош паччахьна, паччахьан дена Ахьмад-Хьаьжина, паччахьан нена Айманина Деле доӀа до ша, веза хилла волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. После всех выступлений люди, прочитав дуа, зашли внутрь мечети. От красоты внутреннего убранства захватывает дух. Роспись на деревянных основаниях выполнена с использованием сусального золота высшей пробы и натуральных масляных красок. Над оформлением святыни трудились лучшие дизайнеры и мастера по камню. Белый мрамор на стенах украшен золотым напылением. Первую проповедь в мечети имени Аймани Кадыровой прочитал известный богослов шейх Али Джифри из Йемена. Шу мохк а и цхьа чолхе хьал дӀадаьллачул тӀаьхьа, Делан къинхетамца шолгӀа хьоле кхечи-кх шу. Дикачу хьоле, беркате долуш долчу хьоле, хӀара санна долуш долу маьждигаш духуш, беркате долчу хьоле дехьаделли-кх шу къам. Тахана хӀара маьждиган гонаха долуш долу дуьненан белхашкахь яккхий гӀишлош дӀайоьхна, базарш йолуш, хаза хилла долуш долу дахар доладелла дӀадоьдуш ду-кх шу. Шу тӀедерзалаш, аша къобалвелаш, къинхетаме, Делан дине, диканца кхойкхуш хир болуш болчу нахана тӀедерзалаш. Аша къобал ма делаш, шу тӀе ма дерзалаш, нахана тӀехь ницкъ баре, девне, воне кхойкхуш хир болуш болчу нахана. Ша шу махкара дӀаваьлла дӀагӀур ву-кх. Цигахь эр ду-кх ша, хийла къаьмнаш хуьлу-кх, паччахьан неӀаре а бахана, тхан хьакъ хьада, шайн-шайн хьукам де, шайн-шайн нийсо е бохуш. ТӀаккха паччахьашка, паччахьийн хьаькамаллин неӀаршкахь вовшах бетталуш, ша нохчийн къам доцучара веана-кх шуна, нохчийн къоман паччахь а, цуьнан куьйга кӀелахь болуш болу нах а, Делан хӀусамехь, Делан неӀарехь цхьаьна дӀахӀиттина, Ӏибадат деш, нохчийн къам доцучара хьавеана-кх хьуна ша, эр ду ша цаьрга. Ша Деле доьху хӀара, доккха ниӀмат ду хӀара, тӀаккха дений, нанний муьтӀахь хилар, паччахьо шен ненан цӀарах хӀара дохар маьӀненгахь, Дала беркат дойла кхунна дений, нанний шен муьтӀахь хилар. После призыва на молитву верующие совершили обязательный рузба-намаз. الله أكبر. Завершилась пятничная молитва многократным восхвалением Всевышнего, обрядами тасбих и вирд. Но сегодня верующие не спешат расходиться. В честь открытия святыни богословы прочитали мавлид. Ахмед Джабраилов, Мурад Эльбукаев, новости.